¡Ahí anda un nen! ¡Mira aquí! Hoy 4:30 hay de todo hoy aquí. Hoy es el día de celebrar el año que hemos hecho. Así que, amigos, falta gente, falta gente. Te has portado bien este año, ¿eh? Sí, ¿no? Bueno, eso decirlo vosotros, no yo. Año que viene, KTM. Full, todo KTM. No és violent, no? No sé, has de posar bé suspensions i tot això. Vale, doncs vaig a buscar... Os presento mi nuevo pepino. ¡Tac! Patinete de bici, Hoy voy en moto, Darle un poco al mando. ¿Qué hacías, truco? ¿Qué digo? Va. Oiga, a ver si ahora está lloviendo, a ver si el tiempo nos respeta un poco. Hoy día de celebrar el año. El año pasado hicimos lo mismo, pero hizo sol. Este año un poquito de agüita, bueno. This is enduro. But she believe in shoes and cars. Wood floors in the new apartment. Couture from the store's departments. You more like love to start. I'm more of the trips to Florida. Order the orders. Using the water straight from a page of your favorite author. And the weather's so breezy. Man, why can't life always be this easy? She in the mirror dancing so sleazy. I get a call like, where are you, Yeezy? And try to hit you with the old wapty till I got flashed by the paparazzi. These I hate these Se acabó en italiano. Qué tonto que sois. igualmente te tira alto, ¿eh? Si no lo pone bien, así el señor. Gas, gas endurero, velocista no.
No se puede luchar contra todo, no es pot lluitar contra tot. T'has de lluitar amb lo que està en els teves mans i amb lo necessari. Filosofia per Márquez, si vols més, passa per caixa. I'm sure we're taller in another dimension. You say we're small and not worth the mention. You're tired of moving, your body's aching. We could vacate, there's places to go. Clearly this isn't all that there is. Can't take what's been given, but we're so okay here, we're doing fine. Drama and naked, you dream of walls that hold us in prison. It's just stories, that's what we're calling. Que hay que parar al niño, ¿no? Sí, porque con el agua que ha caído ahora chupa mucho el filtro. Voleu saber què és el pitjor de tot? Que m'ho estava passant que flipes. Nosaltres també, aquí. M'estava passant que flipes ara. M'ha parat el mecànic, tio. Deixa-la fora. Deixa-la fora, tio. Si rentarà. Si renta. Pues lo que vaya a pegar. ¿Qué quieres hacer? ¿Cómo estás? Qué lástima, tío, Qué lástima, bueno, yo me lo estaba pasando bien ahora. Ja veus, l'únic tonto que roda, saps el pitjor, bueno, el millor? Que m'ho estava passant ara com un enano. Home, ara no s'agafa el fang, no? ¿Qué tío? Yo he rodado un poco. Tío. Me he empapado ya. Pero tú piensas que, ¿tú te crees que nosotros disfrutamos como él? Que él va doblado en cada curva. Ya podía parar un poco, ¿no? Un poco... Cabrón. Tú, está un poco mojado, ¿no? Te has traído el tiempo de tu tierra, ¿no? Ya, sí, ha sido venir y ha venido detrás, tío, ya sabes. One day we're gonna get so Un mecànic, cuando falla el pollo está puliado, mecànic. What's ahead is a different color.
quemado, pero bueno, es lo que hay. Agua, pues agua y una puta, porque al final es un día guapo, un día de celebrar y el año pasado tuvimos sol, hicimos resistencias con parejas aleatorias, fue un día guapo, teníamos aquí 20 motos o más para pasarlo bien con amigos, pero es lo que hay. Ahora a comer, que le vamos a reír, a pasarlo bien y esta noche una cenita y fiesta ya. Qué fundita, personalizada del crack, tío. Funda Factory para el capo. Mira. ¿Vale? ¿Vale? Pam. Pam. Full. Mira,